Kondreman, mi e bari yu wan moi switi odi tapu a neti disi fu freida 24 maart 2023. Disi na wan nyun aflevering fu Nyunsu na ini wi respeki tongo Sranan. Den protestanten san kon tide na strati, den go na Nationale Assemblee èn den bieden wan conceptwet kiesregeling aan na wi voorzitter fu Nationale Assemblee, dati na Marinus Bee. In feite a ben de ini planning dati den bo dini wan petitie in, maar den kenki prakseri, dan den dini wan conceptwet in. Masra Bee taki a ontvang a conceptwet disi, èn samen nanga den tra koniman fu Nationale Assemblee, den go sidon luku fa den kan poti a conceptwet disi na tapu a agenda. A bedoeling fu a protestactie disi ben de dati den sma ben wani dati ala sani, ala wenkri of a heri ekonomia mus ben tapu. Maar Masra Bee taki a breiti fu a fasi fa den Srananman tyari densrefi tide. Den sani san psa tapu 17 februari di psa no psa. Èn a kan taki fu wan vreedzame actie. Bee owktu ben go in tapu kritiek vanuit a gemeenschap, want wantu sma feni taki lanti voer a veiligheid op, want yu ben kan si bigi gewapende militairen drape nanga politie-eenheden. Bee taki granlanti no teki no wan kans, want granlanti leri uit den omstandigheden fu 17 februari. Èn owktu a de a frantwortu fu granlanti fu bescherm den rechten fu ala Srananman. Zowel fu den rechten fu den sma san e kon na strati, san e kon protesteri, nanga owktu derden san no wani du mee nanga a protestactie. Daarom granlanti sorgu dati den voer a veiligheid op, want den ben wani voorkom dati no wan bruya no psa, no wan plunderingen no psa na ini wi lobi kondre. Samen nanga den tra politieke actoren, dan Masra Bee o go na tafra fu luku oten den kan poti a kiesregeling tapu agenda, want dati ben de owktu wan fu den actiepunten fu den sma san kon tide na strati. Ini a kader fu a samenwerking tussen den legre fu Sranan nanga Fransei, dan wan patrouilleboto, wan legre boto, meri aan na Nieuwe Haven. Èn tide dan den bigiman fu kondre go luku a bigi legre boto disi. A e go om taki a samenwerking fu Sranan nanga Frankrijk o sorgu dati den o wroko samen fu bescherm den watra fu unu nanga den busi fu unu. Owktu den o luku fa den kan bescherm den kondreman fu den tu kondre disi. Vooral a kustwacht den o piri ai e luku den ogriman san de bezig na tapu unu liba èn ini se fu du ogri. Daarom Sranan nanga Frankrijk o wroko samen fu bescherm den watra fu unu nanga busi. Èn tide tapu a Jules Sedney Haven, dan a ambassadeur fu Fransei san de na ini Sranan, Nicolas de la Costa, ben go luku a boto èn samen nanga tratra bigi legreman fu wi kondre, den go luku a boto èn den go bespreek a situatie fa den tu kondre disi kan wroko makandra. Den go luku den illegaliteit, want ook tu ini den liba fu Fransei dan skalians de bezig e wroko gowtu, èn dati na illegale praktijken. Èn den tu kondre disi wani sorgu dati den natuurlijke hulpbronnen mus worden beschermd. Daarom den teken wan overeenkomst èn den taki efu unu no wroko makandra, dan unu no man voorkom dati kwaiman, ogriman, a bani e stop nanga ogridu tapu unu watra èn ini unu busi. A ministerie fu Sociale Zaken e du ala sani fu tyari wan structurele oplossing kon te e go abra a problema fu illegale kinderdagverblijven, tehuizen nanga opvanginstellingen. Disi minister Uraiqit Ramsaran ben piki nyunsuman fu STVS. A taki a problema disi bigi na ini wi kondre. Wan wet de, maar a merk op dati den sma san e opo den bisnis disi no e hori densrefi na den wettelijke regelingen. Èn omeni procedure de efu yu wani opo wan kinderdagverblijf, wan tehuis of wan opvanginstelling. Maar den sma no e hori densrefi na den regels san de na ini den wet. Daarom o wroko makandra nanga a ministerie fu Justitie en Politie, o wroko ook tu makandra nanga tratra ministerie, fa den kan moksi kon na wan fu pak a probleem disi aan. Ma a minister taki dati moro wet mus kon, of wan aanpassing mus kon na ini a wet, sodati a wet kan gi a minister moro krakti nanga power, moro wroko anu, moro tools fu pak den sma disi aan san e opo illegale dagverblijven nanga tehuizen nanga opvanginstellingen. Ramsaran taki a no abi tumsi makti fu sroto den instellingen disi. Daarom a wani pas de wettelijke procedures aan, sodati en neki a minister of a ministerie fu Sosafo kan abi a krakti fu trei op te a yere of si dati sma e opo kinderdagverblijven, tehuizen nanga opvanginstellingen sondro wan vergunning of sondro dati den e hori densrefi na den wettelijke procedures. Want de laatste tijden omeni ogridu psa na ini den opvanginstellingen disi. Èn den sani tyari sari kon na ini a libi makandra. Daarom minister taki a o meki beleid, want ook tu den sma disi abi recht tapu bescherming. Wi president Chandrikapersad Santokhi ben kisi bezoek fu tu gewezen presidenten na ini wi kondre. Dati ben de Jules Wijdenbosch nanga Ramsewak Shankar. Den ben go in tapu a uitnodiging san president Chandrikapersad Santokhi ben seni go miti den in verband nanga a nationaal dialoog. Masra Wijdenbosch taki a no sa de a laatste leisi san en nanga president Santokhi sa taki abra den problema fu a kondre. A taki in en periode ook tu Sranan ben de ini bigi problema. Dus wan verschil de nanga a pisten fu en nanga a pisten fu now. Maar nanga en ervaring, en koni, dan a sa gi a president rai fa a mus stel en op, sodati oplossing kan kon na ini den fuka disi. Ex-president Ramsewak Shankar, san na eerste gekozen president na ini wi Sranan, en ben drai a kondre vanaf 1988 kon miti 1990. Èn a taki owktu ini en periode dan bigi uitdaging ben de, want a ben de net a periode san den surdati ben teki a kondre abra. Èn ini a periode disi a ben de owktu wan tranga ten fu drai a kondre. Maar nanga en ervaring owktu a sa gi president Santokhi oplossingsmodellen fa a kan sorgu fu puru a kondre owktu na ini a fuka. A taki a de tevreden nanga a uitnodiging, a de tevreden nanga a takimakandra san a ben abi nanga president Wijdenbosch, ex-president Sobun, nanga president Chandrikapersad Santokhi. Èn a taki a bun dati den owru presidenti kon na wan èn fu poti den koni kon tapu tafra èn papira èn fu yepi a president owktu, want a e go om wi lobi kondre Sranan. Kondreman, un kon doro na kba fu nyunsu na ini wi respeki tongo Sranan. Grantangi fu di yu teki yu ten luku STVS Nyunsu. Na weekend, nyan wan moi switi weekend, luku yusrefi bun, èn wi e miti munde baka na ini wan nyun aflevering fu Nyunsu.